Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Кӑҫал ӑна юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, лаптӑкне икӗ хут пысӑклатнӑ, вӗренмелли пӳлӗмсене йышлатнӑ. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗн историйӗ 40 ҫул ытла ҫырӑнать. Ҫак вӑхӑтра кунта 15 пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Ачасем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри конкурссене тухса ҫӳреҫҫӗ. Анчах вӗсене ку таранччен вӗренме тӑвӑртарах пулнӑ. Музыка ӑсталӑхне туптас кӑмӑллисен йышӗ вара ҫулсерен ӳссех пынӑ. Кӑҫал 520 тӑваткал метр лаптӑк ҫумне тепӗр 730 хушма май килнӗ. Ҫурт тӑррине юсанӑ, пӳлӗмсемпе вӗсен хушшинчи вырӑнсене тӗпрен ҫӗнетнӗ, илемлӗ концерт залӗ тунӑ. Шкулӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, вӗренӳри чи кирлӗ хатӗрсем, музыка инструменчӗсем те ҫӗнелнӗ. Акӑ Германирен кӳрсе килнӗ рояль те халӗ ачасене хӑйӗн кӗввипе савӑнтарӗ. Шкулта 340 ача тӳлевсӗр пӗлӳ пухать, тепӗр 110-шӗ укҫалла. Хӑшӗ-пӗри тӳрех ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ҫӳрет. Даниил Иванов иккӗмӗш класа ҫеҫ куҫнӑ, гитарине хӑюллӑн тытать. Пултаруллӑ артист пулма ӗмӗтленет вӑл. Вӗренӳ программине те кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Ку ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пирӗн ҫӗнӗ класс ҫӗнӗ инструментсем ҫӗнӗ инструментсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗрмелли инструментсенчен труба илнӗ, икӗ труба пирӗн кӑҫал пуҫласа ҫак инструмент. Ҫӗнӗ классем пулни лайӑх ӗнтӗ. Пирӗн лайӑх условисем лайӑхланчӗҫ. Шкулта юсав ӗҫӗсен пӗр тапхӑрӗ ҫеҫ вӗҫленет. Тепӗр ҫул вӗрентекенсем ҫуртӑн тулаш енне те ҫӗнетме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.